im namen des vaters des sohnes und des heiligen geistes die namen nie so nur eine vierter tag heiliger josef du hast in bethlehem eine herberge für die mutter gottes gesucht suche hilf auch uns eine herberge in den herzen der menschen für die liebesflamme zu finden amen heiliger josef du hast in bethlehem für die mutter gottes eine herberge gesucht hilf auch uns eine herberge für die liebesflamme in den herzen der menschen zu finden amen im namen jesus werden sich alle kniebeugen im himmel auf der erde und in der unterwelt und alle zungen sollen laut bekennen zu gottes des vaters herrlichkeit er ist jesus christus jesus du sohn des lebendigen gottes gepriesen sei dein heiligster name jesus du sohn der jungfrau gepriesen sei dein heiligster name jesus du langersehnte gepriesen sei dein heiligster name jesus du blume aus der wurzel gepriesen sei dein heiligster name jesus du unser heil und unsere hoffnung gepriesen sei dein heiligster name jesus du ware emmanuel gepriesen sei dein heiligster name jesus du wahres licht aller völker gepriesen sei dein heiligster name jesus du arzt der kranken gepriesen sei dein heiligster name jesus hoffnung der ganzen schöpfung gepriesen sei dein heiligster name jesus hoffnung jesus du heiland erlöser und seelischmacher gepriesen sei dein heiligster name jesus dich will ich preisen und deinen namen rühmen in ewigkeit jesus groß ist ein erbarmen für alle die zu dir rufen jesus in allen plagen krankheiten und schmerzen baue ich auf dich auf deine güte und milde jesus ich vertraue auf dich und auf deinen wunderbaren namen jesus er höre mich um deines namens willen in meinem schweren anliegen er sei dem vater dem sohn und dem heiligen geist wie im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit amen vater unser der du bist im himmel geheiligt werde dein name zu uns komme dein reich dein wille geschehe wie im himmel so auf erden unser tägliches brot gib uns heute und vergib uns unsere schuld wie auch wir vergeben unseren schuldigen und führe uns nicht in versuchung sondern erlöse uns von dem übel amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus um deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus um deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus um deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus um deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus um deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus um deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus um deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir bis gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus um deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir bis gebenedeit unter den weibern und gebenedeit ist die frucht deines leibes jesus um deines namens willen erbarme dich der sündigen welt und hilf mir in meiner not heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünde überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens ahnen er sei dem vater dem sohn und dem heiligen geist wie im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit ahnen o mein jesus verzeih uns unsere sünden bewahre uns vor dem feuer der hölle führe alle seelen in den himmel besonders jene die deine barmherzigkeit am meisten bedürfen